Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. Jo, där héiert richteg, de Saurier mol eng Kéier. U sech sinn ech haut hei fir dem Ben ze hëllefen op senger ominöser Sich no engem Glurak. Jo, mär sichen nach ëmmer de Glurak an dozou hu mer eis eppes Cooles afale gelooss an zwar, mär maache mat iech déi Tinboxen hei op. Genau, alleguerten déi Tinboxen, awer net elo, een nom aneren, a puer Folge gesi mer. Där frot iech wat mer mat deene maachen? Ma ganz einfach! Alleguerten déi Tinboxen, déi och hei dra sinn, ebe just op Däitsch, hu mer alleguerten a mir verlousen se gären un Iech alleguerten dobaussen. Wat Der maache musst, ganz einfach, Schreift eis eran mat engem Kommentar, wat fir Äre Liblingspokémon ass an duerno kënnt d'Entscheedung no deenen 3 Clipper, géif ech soen, 3, 4 Clipper, loosse mer dann Zoufallsgenerator mol eng Kéier duerchlafen an da ginn eis 8 Gewënner ermëttelt. Jiddwereen kritt just eng, wuelverstan. Voilà, wéi gesot, leeë mer dann och mol direkt lass. Hei hu mer dann haut dann eben eisen éischt vun der éischter Generatioun, zweet Generatioun an drëtt Generatioun. Dat heescht, mir maachen dann hei mol eng Kéier eis Këscht op Englesch op an dann fësche mer eis se mol eng Kéier eraus. Zéie Plastik hei, dat ass den amerikanesche PVC, deen ass nach méi robust als eisen. Ah, voilà. Wéi Dir Iech erënnere kënnt, war dat dote jo de 25 Joer Set. Dovunner hate mer dann och d'Tint, wéi Der hei gesitt, de 25 Joer Logo. Maache mer se hei och wonnerschéin op, wéi mer se vun de Buttiker kennen. Dat heescht eemol hei esou eran diebelen an zack hu mer se dann esou. An dann huele mer eis och eis 3 Generatiounen. Dat ass dann déi éischt hei, ugefaange mat Bisasam, Shiggy, Glumanda. Déi zweet hei mat. Wéi heescht hatt scho méi? Et ass jo net Chicken Endivie, Feurigel a Carnimani. An déi drëtt Generatioun mat Flamly, Geckarbor an Hydropi. Voilà, setze mer dat doten dann hei erëm op d'Säit. An da maache mer einfach generatiounsméisseg déi éischt op. Hoffe mer, dass mer hei mol de Glurak fannen. Schonn erëm amerikanesche widderspensege Plastik. Ganz delikat op. Hu mer dann hei eng wonnerschéin Mënz fir déi 25 Joer ze zelebréieren. Wa mer emol e bëssen hei esou an d'Sonn halen, d'Luucht. Wéi gesot, richteg schéin. Dozou, wéi gewinnt, eise Karton vum Artwork, wou mer se herno niewentenee kënne setzen, fir e vollstännegt Bild. Plus eben dann hei, wou mer dat Gesamtbild gesinn an och gesinn, wat fir een eis dann nach feelt. An dozou, wéi gewinnt, zweemol 25 Celebrations Booster an een Darkness Ablaze Booster. Voilà. Machen wir hei da mal den Deckel erëm drop. An da machen wir mal déi zwee 25 Joer Boosteren op. Ganz lues. Dass mer hei e Glurak op eemol dran haten. Ah, äh. Äh, wéi war dat scho méi hei? Ech mengen eng no vir einfach just. Ah nee, dat war et definitiv net. Ja, dat ass scho laang hier, wou de Saurier Pack opgemaach huet. Fänke mer einfach da mol hei un. Hu mer dann e wonnerschéine Seekrom, e wonnerschéinen Dialga, e Cosmion am schéinen Artwork, wou et niewent Lilly läit, an e fléiende Pikachu. An fort ass en. Okay, dat war jo mol e gelongenen éischte Booster. Net dat, wat mer gäre wollten, mee awer no drun. Mol dass mer hei dann eppes Schéines dran hunn. Fänke mer un mat engem Xerneas. Yvetal. Kyogre. An Pikachu! Okay, okay. Ech huele mol un, d'Tendenz fir sech Pikachuen zéien ass méi grouss. Voilà, an dann hätte mer u sech nach deen heite Booster. Darkness Ablaze, wann ech net ieren, war dat finstere Flammen op Däitsch. Kucke mer einfach och mol eng Kéier, wat mir hei kéinten hunn. Wie weess, villäicht ass hei och e Glurak dran. Also d'Chance, déi ass do. Ah, fänke mer hei scho mol eng Kéier un. Ebers. Ja. Hei ass d'Codecard. Natierlech, wéi ëmmer bei mär, där kënnt se kréien, mee den éischten ass vir. An da fänke mer hei direkt un mat enger Donkelenergie, mat enger Powerful Energie, Sonnfeld, En weess net méi wéi dee Pokémon heescht. Steenee nenne mer en dann einfach well en esou drop steet. De wonnerschéine Fësch hei. Den Passimian. Weess ech och nëmme leider net wéi en op Däitsch heescht. De Fletchling. Hunn ech och säin Numm op Däitsch vergiess. Freck. Mëttlerweil säitdeem mer méi Englesch spillen. Dee weess ech awer nach den Numm, dat ass Reislaus, well dat esou komeschen Numm ass. An e Slimer. Do hu mer et gleich. Holo. Pachirisu. Nee, pardon, Blödsinn. Dedenne. An. Oh, okay. Lo weess ech och net méi wéi deen Flambi, Flambirex oder sou eppes, wann ech net ieren, Talonflamme. Voilà, schued. Hat mer schéin gutt Pools dobäi. Loosse mer mol déi hei op der Säit dann. An da setze mer déi vu 25 Joer e bëssen hei uewen, dass der gesitt, wat mer u sech dragezunn, erausgezunn hunn. Dat heescht, gi mer da weider mat der nächster Këscht. Dat wär dann Generatioun Nummer 2, déi heiten hei. Widerstandsche Plastik. Wie gewinnt? Ass 25 Joer Editiounsmënz. Wéi virdrunner e wonnerschéinen Artwork, wat leider Gottes hei e Knécks dran huet. Dat ass wann ee Leit op enger Chaîne schaffen huet, déi net motivéiert sinn. Dann erëm zwee Pak 25 Joer Booster an eemol erëm Darkness Ablaze Booster. Da fänke mer mol un. Bitte Glurak. Fänken un wéi virdrun mat engem Zekrom, duerno mat engem Ho-Oh, e Palkia an Professor Eich. Ok, net schlecht. Äh, kucke mer wat mer am zweete Booster dran hunn. Okay. Da fänkt en dann direkt hei un mat engem Ibital. An dann Cosmog. Lugia an Zamazenta. Okay. Okay. Waren u sech gutt Pools. Leider hu mer awer net dat gezunn, wat mer gäre wollten. Setze mer se mol eng Kéier heiner. Dann maache mer elo nach den Darkness Ablaze Booster op. Wéi gesot, hei dranner kéinte mer och d'Chance hunn, fir Glurak ze kréien. Da leeë mer lass mat enger Stolenergie. Dem äh, oh, ech hu säin Numm vergiess, mee der wësst wien ech mengen, seng Entwécklung. Den Staravia kann ech och net den däitschen Numm dovunner, well ech dee ganz wéineg benotzt hunn. Dat ass e Champignon wéi den Toad dowéinst. Chinotik. Marania mat dem coolen Artwork, wéi mer et hei kënne gesinn, dee komesch bemooltenen ass. Dat hu mer an der leschter Zäit op ville Kaarten esou erwëscht. Dann hu mer hei e Flammli aus Plastilin gemaach. Ouni ze kucke kann ech iech soen, dass den Artist Yuki Mori ass. Duerno e Staralili, e Panzaeron. En Vegi Mac, wann ech net ieren. An hei hu mer Tapu Koko als Holo. Dat kéint elo hannendrunner sinn. Oh, an erëm de selwechten. Okay, okay. An wéi gesot, hei ass d'Codekaart, där kënnt se kréien. Natierlech ass den éischte vir. Voilà, do hätte mer dann eis éischt zwee opgemaach vun den éischt zwou Generatiounen. An da verbleift eis déi lescht hei. Wéi gesot, kucke mer mol eng Kéier. Mat e bësse Chance hu mer hei Glurak dran. Mat e bësse Chance. Oh, mega schued. Hei hu mer 25 Joer Mënz a wéi der gesitt hat déi leider eng Feelproduktioun. Dat heescht déi ass widder iergendeppes dru komm, esou datt een hei horizontal Schréipsen dran huet. Vläit erkennt een et net richteg, mee voilà. Leider schued, leider schued. Dat kann ëmmer geschéien, wann d'Saachen ze séier musse produzéiert ginn oder duerch e Feeler an der Maschinn. Hei natierlech dann dat wonnerschéint drëtt Artwork-Bild. Wéi gewinnt eis zwee Boosteren. An dann nach eng Kéier am Darkness Ablaze Booster. Erëm zou. An da kucke mer, ob mer hei e Bluetooth packen kënnen. Fänke mer mol direkt un mat engem Ibital. Kyogre. Oho. An Pikachu. Okay, okay. Ja, ja, ech sinn effektiv e grousse Fan vu Pikachu. Der konnt et jo hei elo alleguerte schonn live materliewen. Hoffe mer, dass mer am zweeten dann och e Pikachu hunn. Wéi gesot, villäicht ass dat och den Dénge. Villäicht wann ech zum Beispill e Glurak kréien, ech e Pikachu. Also elo wëll ech gär Pikachu. Mei Cosmeon. Xerneas. Reshiram. An Lunala. Okay, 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 okay. Tja, voilà. Dat war et u sech. Wéi der gesitt, hu mer hei 3 Këschten opgemaach op der Sich nom Glurak. Leider, ah nee, waart, hei hu mer jo nach een. Mir soen op der Sich no engem Glurak, hei hu mer direkt e Glurak drop. Hopp, mol kucken, ob dann e Glurak dragemoolt ass, also dran ass. Ass Iech schon opgefall, dass déi amerikanesch Boostere méi schwéier opginn? Kënnt roueg an de Kommentare schreiwen, ob der och ab und zu dat Gefill hutt. Äh, dann nehmen wir dann hei mal lass. 4 Stéck no vir. An da fänkt mer un mat engem A. En ale PC huet jiddwereen iergendswéi nach doheem. Ariados. De Digdri. Aversta. Hippopotas. Mat engem schéinen Artwork, wou en alles do néierraumt. D'Cola. Skiddy, och mat engem wonnerschéinen Artwork. Larvita. Solo hu mer dann den Tiefbull. An uh, rout, uh, oh. Dann hu mer hei de Galar Darmaniatan. Ech vergiess wéi deen elo op Däitsch heescht, mee voilà, dat ass op jiddefalls de Galar. Ah, schued. Wéi gesot, an hei dann eben nach d'Code-Quad. Wéi gesot, där kënnt se kréien. Natierlech ass näischt dofir. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Leider hu mer kee Glurak fonnt, och obwuel mer elo hei am Glurak-Pak nach ee fonnt hunn, mee voilà, leider kee Glurak. Ech hoffen et huet Äech gefall an voilà, falls jo, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!